Fara dua tulí der hoddúa. Fara dua tulí der, mosóittán militariye kobza gorí féler, gobormente kobza gorí féler, farattú lori zaitó hoór, dec duniyai agagurattún thiañ diyóre endila dica gorí mosóit yián baindé. Eddúr óilde hotá no. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Amin Arkani, onora sódde Ar Dream, Ar Dreamor Facebook yátoba YouTube. Aijjar video mazé hotá hoibar asé de bicí, abala honnán ne honnán hoiyum dubidar mazé foriyóre, koumor muhábbot loi, añárar Aikkafor ekkán masajidor babute, ekkán elakar babute kissú mamala soler. Ziín uggúa báiye Aikkafor uggúa maincé añí foijjonto share goijjé, ar híba bicí aroz goijjé, ei jiníccán onora foijjonto foóñsaibálla. Zeéne onora dua magi faro. Hé video gán loi aijja házir óiyi, aijja date óilde 10 tarík, ho mac, zeto mac solir, 5 mac, 2021-23, 2023. Aiyó tóile detail or sáte cúru gorí aijjar video. Aijjar video mazé honó oinno hotá hoibálla kucíc no goijjúm. Uggúa báiye kissú voice clip diyé, añí ekkán bebunni de, yar baade diyan ekkán video diyé, ar diyan ekkán dhañra gorí hotá hoiyé, ziyán Ruáingga etebare hókkole zonottún zanonnán zoruri. Oke. Bái báiye video diyé de ere, foila sátot agottú onora ekkán video dahái, sát óibolla buli. Mosóitor bútore bicí dicár mosóit, bicí dhañra gorí óre baindé. Onora añí añtí gorí. Amin. Allahumma amin. Amin. Video yián ekkán, yián gura 1 minit toro bec bec asé. Onorattún saiyót thaim loiyóre muckil óibo. Yar baade arekká de asé, barí mikká. Yá nobi salam alaika marer. Awaz. Yiánor mazé awaz fúnonnán cúndor noóibo, boddónor bodhílla óit fare. Kintu video yiánot, yá ziyán video dahóttu dehór, yiánor mazé ki só onora? Videor cúndor, videor mazé mosóit yián hondila cúndor gorí banaiyé dé. Añára Ruáingga bái ainde dec bidecóttun thiañ foicá di, Arkanor zominor bútore hondila dicá gorí zodi mosóit banaiyé hoddé óile mosóitor cúndor gán age só. Baki hotá fore hoói. Oke, video yiáno saiyó, soónor baade ebala video iín daháilam de kiyólla? Daháiye de kiyólla ekkán hotá nái? Daháiye de kiyólla hoódde hotá yián añí nohói, bái zibáye video diyé íbaye ki hoór fúno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja Amin Arkani báir házir de bái. Toi ekkán ar aros, alhamdulillah, no dibile bor yián añí mani hotá hoijjí mani duniyare daháibar lai. Toi ki daháibar lai no dibile hás gorí ziyán niki añí daikkabar. Ar Arkanor mazé ziyán niki Buran Fara hoóde zaga asé, Peli Marar dhákotti. Yiánor mazé ekkán bicí faijja deci te 6-7 bosór foijjonto mehénnot gorí Malaysia tti, UK tti, Europe tti, tar baade endilla Rengumot tti, endilla endilla nizor faijja ókkole mehénnot gorí mosjidtán, ekkán mosjid bañdí. Mosjidtán ehón hókumototti ki gorér no degile fara só mosjid só loi féladde. Mani hás gorí e ar e message-san duniyare daháito saidde. Toi añí hás gorí tuáñre mani mosjidtánor foto diyum, yar baade maincé talim gorí dua gorédde mosjidtánor lai. Toi yián diyum. Toi yar baade mani hás gorí fura duniyai deké hon mani tui hóbor ekka sári diyo. Toi yar baade mani fottí zonore hoi diba de mani mosjidtánor lai zedún niki añárar musolman bái ókkol asé, hotá buzé de, fottí maincé ekka dua goríbar lagó. Ei zalum zulum sorkar initti mani añárare hefazot goró, mani añárar mosjidtánore mani zulum no goró, mani nilla gorí diyo ya. Toi hás gorí añár hotá zodi goloti óileyo, zodi tumi feri táko mani añár loi 2 minit andaz hotá óile beci meherbani. Assalamu alaikum. Yián eddur foijjonto foóñsano de Bangladecótti manúic ókkol zargói, ziín niki farar hestani manúic ókkol asé, tarare aró fara báñgi di baade oinno oinno zaga ókkolor mazé kemp bañdí rakíbo buli hoór. Ze gór duara sil til de manúic ókkol kemp ot zai táka gorér. Yián tarár lát, tará to fúni fara mon gorí ekku. Tóile báiyain, baçí hotá óilde fara dua tulí der hoddúa. Fara dua tulí der, mosóittan militariye kobza gorí féler, gobormente kobza gorí féler, farattú lori zaité hoór, dec duniyai agagurattún thiañ diyóre endilla dicá gorí mosóit yián baindé. Eddúr óilde hotá né báiyain. Baki kissú detailor sáte bái íbar loi zedin cómo goríyoré areggúa video mazé bái híbar loi call gorí detailor sáte híbattún interview gorí de héndilla goríyoré kiyór ki nór hoódde hotá yián onorár muúntu aníbolla buli kucíc goijjúm. Bála táikko, kúci táikko, haróttu duar mazé yad rakíyo, video waré bec bec gorí share goríyo. Barik hotá óilde ki, añárar zobinor mazé ya hodún kemp zaito zar, añí barbar video mazé hotá hín hoóir, decór bútore asé de hínoré góttun elai kempot aner. Hotá buzá giyé né, icára buzó, fura hotá hoó no forer, oinno video mazé hoibolla kucíc goijjúm. Bye bye.